Zaum no kuv mam li paub tseeb hais tias koj yeej tsis xaiv kuv puag thaum ntxov los lawm. Kuv thiaj li tau ua ib siab tu siab nrho rov qab muab koj coj rov qab mus pov tseg tom kev. Koj tsis paub hais tias thaum ntawd kuv nyob kho siab khuav, kuv ces cia li zoo li ib tug neeg vwm. Thaum ntawd wb tej phooj ywg nug kuv los kuv yeej tsis paub yuav teb lawv li cas. Kuv yeej khoom koj nruj heev tsis pub koj nrug li. Yog ua li cas tseem ho muaj tau tej yam zoo li no tshwm sim, ua rau kuv tsis nkag siab hais tias yog tim leej twg tiag. Kuv tsis paub hais tias koj tus txiv Hmoob Mes Kas ntawd nej ho sib txheeb sib ze npaum li cas, ua cas nws ho yuav los nyiag tau koj sai ua luaj li. Kuv tsis paub hais tias thaum twg es nws twb ho los yuav tau. Yuav kom tseg tau koj mus zuj zus, yuav tsum tau lwm koj tus Facebook thiaj li tsis pom koj txhua txhua hnub. Kuv lub siab thiaj tsis mob mob ncu ncu. Yog yuav kom kuv tso tau koj tseg, kuv yuav tsum tshem kiag koj tus Face, koj tej duab los lwm kiag pov tseg, seb puas hnov qab tau koj lub. Ok, nyob zoo yom, nyob zoo. Hmo no kuv kuj yuav los piav ib qho pas xaus kas thiab los tws xas tim txog nej cov noob noob yom. Vim tias qhov no kuv hais txog ntawm kuv tus kheej kiag xwb yom. Tej zaum nws yuav ntev zog los sis yuav muab ua peb clip hais yom. Ces kuv los piav txog kuv lub neej yav tag los thiab na. Vim tias peb ua ib tug ntxhais no ces peb yeej muaj txoj kev xav, yeej muaj txoj kev ntshaw, ntshaw kev hlub, ntshaw kev kom yus muaj li luag, yus yeej xav ua kom no ntau yam yom. Tiam sis lawv pheej tias peb cov ntxhais no ces nws tsis tshua tseem ceeb, yeej tsis tshua xav khas yom. Ces ua dab tsi tej los yus mam tsis tshua raug qhov muag yom. Thiab koj yog ib tug tib neeg es yog koj lub neej nws tau zoo lawm no ces lawv kuj saib taus yus zog yom. Tiam sis yog tias koj ua tsis tshua tau raws li siab xav no ces lawv kuj hais lus saib tsis taus yus thiab mus li cas los lawv tsis tshua nyiam yom. Ces qhov no sawv daws yeej paub yom. Ok, rov qab los txog qhov puas tas yom. Ok, kuv rov qab los piav txog, tsis yog hais txog leej twg yom, hais kiag txog ntawm kuv tus kheej na yom. Kuv tsis paub tias tej zaum nej coob coob tus nej kuj tsis zoo no yom, tiam sis mas kuv ntseeg tau lawm tias muaj tej tug qee tus yom, tej zaum nws yuav zoo ib yam nkaus kuv piav no thiab yom. Vim tias qhov no yog kuv qhov pas xaus kas hauv kuv lub neej kiag na yom. Ces kuj yog mas yus yog ib tug ntxhais ces yog tias koj hlob kiag los koj txawj ua neej no ces koj mus yuav txiv koj ua tau lub neej zoo no ces lawv saib taus yus yom. Ces lawv muaj noj muaj haus los lawv yuav hu zias koj yuav yom. Yog koj tsis txawj ua neej no ces koj tawm rooj mus lawm no los lawv ntshai ntshai tsam yus rov qab tuaj, yus rov qab tuaj xyuas lawv xwb, yus yuav tuaj nco nco lawv, yus tuaj saib los lawv ntshai zis tsam yus tuaj thov nyiaj los yog yus tuaj li ntawd na yom. Ces peb yog ib co ntxhais uas peb yeej xiav piam tshaj plaws na yom. Peb ntshaw ntshaw txoj kev hlub, tsis hais ntawm kev hlub nkauj nraug, tsis hais kev hlub dab tsi. Niaj hnub no kuv pom pom ib co noob lawv nws noj noj tshuaj tuag li no los yeej yog vim tias kev hlub los yog niam txiv tsis hlub los yog kev sib tu siab ib vuag dua ntawm yus lub siab ceev ceev ces yus muaj xav li ntawd xwb yom. Tiam sis kuv hais rau nej tias qhov kev khib qhaj tuam tais os yus tu yus tus kheej thiab li no tej no kuv pham los tag yom. Tias kuv kuj yog ib tug tib neeg thaum ub kuv kuj tsis paub tias li cas tiam sis Thaib lawv hu tias loj kum xauj yom. Tus no ces yeej yog ib tug lub sij hawm yog koj muaj dab tsi los loos laub ntau dhau rau koj lub hlwb thiab koj muaj kev tu siab es ua ntau tshaj rau hauv koj txoj kev xav lawm no ces nws qhov ntawd nws ib qho yuav yeej rau koj tus kheej ntawd, leej twg hais dab tsi tsis nyob hauv koj lub hlwb na. Koj xav tias koj yuav tuag kiag kom koj zoo siab, tuag kiag kom lawv mob siab li no. Tiam sis yog thaum yus ua kiag li ntawd lawm no yus ho cia li tuag lawm no yus tsis paub tias xyov lawv puas mob siab, xyov lawv puas hlub yus, xyov ntshe lawv quaj ob nyuag hnub xwb los xyov lawv puas quaj thiab no na yom. Ces thaum yus lub siab ceev ceev li ntawd ces yus saib yus saib tus twg yog tus uas yus nkag siab zoo zog ces koj nrog tus ntawd tham na, vim tias kuv kheev muaj no, noj tshuaj tuag los kuv yeej kheev noj ib zaug, kuv hlais tes hlais ib zaug, ho yog kuv noj tshuaj zoo nkaus ob zaug, ho hlais tes los zoo nkaus hlais ib zaug, kuv pham los peb zaug yom. Ces puav leej, lawv puav leej cawm tau li ntawd na yom. Ces kuv muab xav xav los mus, tus tib neeg hlub yus tiag tiag ces ib ces tej zaum yus niam thiab yus me nyuam tej ntawd lawm xwb, vim tias yog lwm tus no ces yeej tsis muaj leej twg yuav hlub koj tiag, koj tsis txhob yuav muab koj txoj sia es thaum yus lub siab ceev ceev yus muab xav ti ti mus li ntawd na yom. Ces kuv kuj xav kom nej cov noob noob no ces nej kuj xuj xuj thiab yom. Ok, nyob zoo yom, nyob zoo ib yam tau ob peb hnub no ces kuv tuaj pw hoo mom no, kuv muab tso tso thiab cov phooj ywg muab tso tso, ib yam tias nej coob coob tus nej nug nug yom hais tias yog kuv mob li cas, yog mob dab tsi li cas tej no ces kuv sab sab tau ob peb hnub no kuv tuaj pw hoo mom tab tes hnub thib 16 yom. 15 nws pib mob lawm sis mas kuv kuj uv uv ces txog hnub 16 kuv uv tsis tau ces lawv muab kuv xa tuaj rau tom hoo mom es no ces kuv kuj suav tsis tau, xyov hnub no vas thib 22 xyov pes tsawg hnub yom, tiam sis mas qhia rau nej tias yog kuv muaj pob zeb rau hauv lub tsib, kuv muaj pob zeb rau hauv lub tsib ces tuaj txog no ces kuv tuaj pw tau peb los plaub hmo no ces nws mam muab phua yom, nws mam muab phais tau cov pob zeb tawm los muaj li 17 lub na. Ces kuv yuav ua ib tug neeg ncaj ncees, tsis dag, tsis zam siab, thiab kuv yuav tsis ntxeev siab rau koj ib sim neej li os. Kuv cog lus rau koj hais tias kuv yuav hlub koj, tsis hais tiam no lossis tiam tom ntej, kuv yeej yuav hlub koj mus txhua txhua tiam li os. Yog hais tias sim me neej no kuv daj tsis tau koj los ua kuv nyab, kuv deev tsis tau koj los ciaj kuv sev, ces ntshe kuv yuav ua ib siab tsis yuav poj, yuav nyob ib txhis tsis yuav sev li os mog. Yog tsis muaj tus es koj puas tsuaj, kom lus kuv muab nws puas yuav ntws, kom siab puas lwm, looj ntsws puas qhuav, kom puas yuav cim kuv rau. Yog hnub twg es kuv ua nruj nriab es kuv tsis mus, ces leej twg kuv tsis tos hauv lub ntiaj teb no. Tab sis tus neeg kuv tos ces nws yog koj, es hnub ntawd es kuv thov koj, hnub ntawd kuv thov koj. Kuv yeej tau hais rau nws hais tias zam lub txim pub rau kuv mog. Tej zaum kuv ua rau koj tu siab los zam lub txim pub rau kuv. Ho yog hais tias yam twg kuv ua koj tsis nyiam los koj qhia rau kuv. Kuv muab xav kuv lub neej rau koj, kuv yeej hlub koj txaus lawm. Tab sis yog koj ho xav hais tias koj tu tu siab rau kuv no los, kuv hais rau koj mog, zam lub txim pub rau kuv mog. Kuv thov txim rau lub sij hawm dhau los, nrog koj nyob ua rau koj nyuaj nyuaj lub siab. Lub neej no mas thiaj txawv lwm siab, tsis pom qab qhia rau leej twg. Cas tiam no kuv yuav yug los ua neeg txom nyem, kuv yuav tsis muaj peev xwm meej mom dab tsi, es kuv thiaj li tsis muaj peev xwm yuav tau koj. Tiam sis kuv yuav thov cog lus rau lub ntuj, yog hais tias lwm tiam tseem muaj tiag, kuv yuav thov los yug dua tshiab kom kuv los muaj zoo niam zoo txiv, ua lub neej muaj txiaj nplua nuj, muaj hwj chim meej mom. Es thov cia koj yug los ua ib tug neeg txom txom nyem, kuv mam li yuav koj, kuv mam li hlub koj. Kuv yeej tau hais rau nws hais tias zam lub txim pub rau kuv mog. Tej zaum kuv ua rau koj tu siab los zam lub txim pub rau kuv. Ho yog hais tias yam twg kuv ua koj tsis nyiam los koj qhia rau kuv. Kuv muab xav kuv lub neej rau koj, kuv yeej hlub koj txaus lawm. Tab sis yog koj ho xav hais tias koj tu tu siab rau kuv no los, Kuv hais rau koj mog, zam lub txim pub rau kuv mog. Kuv thov txim rau lub sij hawm dhau los, nrog koj nyob. Yog hnub twg es kuv ua nruj nriab es kuv tsis mus, ces leej twg kuv tsis tos hauv lub ntiaj teb no. Tab sis tus neeg kuv tos ces nws yog koj. Es hnub ntawd es kuv thov koj, hnub ntawd kuv thov koj es koj tuaj nawb mog. Ok, nyob zoo yom, nyob zoo thiab thov txim thiab ua tsaug thiab rau nej coob coob tus nej so ntawv thiab comment rau kuv yom hais tias kuv niam mob li cas thiab yog ua cas kuv niam puas tau zoo los yog li cas tej ntawd ntau ntau tus yom. Kuv tsis tau los teb nej ntawd xwb vim tias kuv niam nyuam qhuav xiam tau ob peb hnub no xwb ces zoo nkaus yus kuj tseem tu tu siab yom. Tias kuv niam mob tus kab mob 19 no ces nws cia li mus npam tias tsis laib laj nas tsis laib li cas yom. Nws tsuas zoo ib qho rau qhov tias thaum nws mus, nws nqa nws lub xov tooj mus ces peb cov ntxhais peb muab tag ib lub kum ces peb niaj hnub hu mus rau nws yom. Tiam sis ob peb hnub tom qab no nws sab sab ces nws twb nrog tsis tau peb tham, peb hu mus ces nws kuj muab lub xov tooj teb los nws muab tsom nws ces nws kuj tseem tsa tau tes li ntawd kom peb zoo siab li ntawd xwb yom. Tiam sis mas laj xum hnub kuv niam yuav mus ntawd kuv niam kuj sawv tau los thiab, sawv los nrog peb tham tham thiab mas yom. Tiam sis mas mob tus kab mob no ces cov tib neeg laus ces nws yeej thuam tsis tshua tau yom. Ces peb tsuas pom hnub niaj kuv niam nce tsheb mus xwb thiab peb cov ntxhais los nyob deb deb tag ces peb twb mus saib tsis tau kuv niam yom. Ces kuv niam mus laib npam tias thaum los mas los yus tsis paub yom, tiam sis mus laib npam tias ib tug tib neeg tsis muaj ib tug tib neeg yuav mus plhws tau nws lub ntsej muag los plhws tau nws lub taub hau แม้แต่วินาทีสุดท้าย yom. Ces kuv thiaj tu siab kuv thiaj tsuas tso ntawd xwb yom. Tiam sis cov nkag siab los lawv kuj hais กำลังใจ, cov tsis nkag siab los yuav sau li cas los kuj tsis paub yom. Tiam sis tej thaum nej kuj tsis tau saib kuv cov clip thaum kuv niam pib mob es kuv niam tso tso ntawd thiab yom. Ces kuv kuj tsis xav li cas, kuj zoo siab thiab ua tsaug nej los sau ntawv thiab li ntawd twb yog ob peb hnub no ces nyuaj nyuaj siab yom, ces kuv thiaj tsis tau los teb nej li ntawd xwb. Ces kuv xav hais tias fam ob peb lo lus rau peb sawv daws yom, tias lub sij hawm thaum yus niam yus txiv tseem nyob ces kom tsij. Ok os, kuj thov txim thiab ua tsaug rau nej sawv daws uas nkag los comment thiab los sau ntawv message rau kuv ntau ntau, kuv tsis tau los teb nej yom. Ib txhia nws kuj ib txhia, zoo nkaus cov uas tiv tam kuv uas saib saib cov clip ces nws kuj paub tias yog ua cas yom. Ib txhia nws kuj tej thaum nej tsis khoom thiab yom, ces pom kuv tso tso clip kuv niam thiab ib yam ntawd yom. Tej tug nej tsis paub nej tseem hais tau lus li cas tej los kuj tsis ua cas yom. Tej tug uas nej กำลังใจ los kuj ua tsaug vim tias peb ua neeg nyob no yom, peb ua neeg nyob no ces tsis muaj dab tsi nyob rau ntiaj teb no yam ua rau yus tu siab tshaj plaws ces yus niam yus txiv tsis nrog yus nyob xwb yom. Vim tias yog ib yam, yog zoo nkaus yav tas los los yog zoo nkaus txhua txhua tus yom, yog tias nej niam tseem nrog nej nyob no ces txawm tias nej niam yws taus zog no los nej kuj ua siab ntev yom. Zoo ib yam kuv niam, kuv tuaj nyob deb deb no ces nws mob los nws kuj tsis yog tias nws yuav mob mas ib qho qhov twg mus saib tau los zoo nkaus nws mus los zoo nkaus muaj ib lub ntees yom. Ces kuv niam nws mob no yog nws mus kiv tus COVID, tau tus kab mob COVID no los ces tsuas muaj pom hnub thaum lawv tuaj tos nws tawm kiag hauv tsev mus ces yeej tsis pom li, yeej tsis paub tias nws yuav tau rov qab los lawm. Sawv daws yeej tseem tos tos niaj hnub ua xov tooj rau nws tiam sis sawv ntxov ib hnub ces lawv yeej los nrhiav xiam thiab no ces txawm tias koj mus txog, lawv tsis muab nws khwv tag rau tod, lawv tsis muab lawv xwb ces yus tu siab tias yog tus niam ib zaug tias nws twb tsis hais nws txom nyem, yug tau ib pab coob coob tiam sis thaum nws mus twb tsis muaj leej twg yuav mus xa nws tau ne yom. Niam tej neeg coob coob tiam sis kuv tsis khoom teb nej thiab ces thiaj los muab qhov clip no qhia nej. Xyoo no kuv cia kho kho siab nco txog koj. Yog muaj ib hnub twg tsis muaj kuv lawm, es wb txoj kev hlub, yog koj tseem nyob rau lub ntiaj teb, koj txhob maj muab pov tseg mas los. Kuv nws nco koj thiab tsis nco, txhua txhua hnub txhua txhua tag kis, kuv yeej xav ntsoov txog koj. Tab sis xyoo no yog xyoo heev tshaj plaws, xyoo no yog xyoo kho kuv siab tshaj plaws. Es kuv hais rau koj, ntshe wb yuav tag nrho ib sim neej. Kuv niam, koj dua twg lawm os? Koj puas pom kuv? Koj puas hlub kuv? Kuv niam, koj puas paub tias kuv nco koj? Kuv nrhiav tag lub qab ntuj khwb, tsis muaj tus zoo li koj, kuv niam. Wb los ua ib sim niam tub, nyob lub qab ntuj yam li ntsais muag, zoo li txoj hlub nws cia li tu li nrho. Muaj txhua yam los nws yeej paub tsis tau kuv niam. Tej puav pheej koj tseg ua koob hmoov, kuv yuav nco ntsoov tias yog kuv niam tug. Yog txoj kev hlub, yog kuv niam txoj kev tshua, kuv niam tseg ua puav pheej rau kuv niam ntxhais ntsuag. Tag lub caij kuv yuav mus nrhiav kuv niam, tawm tuaj mus ntsib, mus nrhiav tag txhua txhia qhov. Ntiaj teb ntsiag to, kuv niam koj mus dua twg lawm? Kaj ntug li txoog qaib qua tsuj tshaj. Qhov no cia hauv tus mob, ho rau tus tib neeg nws swb, ho rau tus tib neeg nws pluag, ho rau tus tib neeg txom nyem, hauv zaj kev tso koj mus. ฉันก็ไม่รู้ จะอยู่ได้นานแค่ไหน ฉันก็ไม่รู้ Ntawm kuv lub neej kuv yeej ntshaw nrog koj, kuv thiaj ua koj. Koj dag kuv ib xyoos dhau ib xyoos, koj dag kuv ib hnub dhau ib hnub, los kuv ua koj, kuv tos koj. Tab sis hnub no koj muab kuv thuam los laus, tos ib hnub rau ib hnub, ib xyoos rau ib xyoos koj tsis los lawm. Kuv tsis tos koj ntxiv lawm os mog, txawm tos mus los koj yeej tsis rov. Ua ib lub neej nyob muaj txoj kev tu tu siab li no, yog ua ib lub neej zoo li no xwb cas yuav ceeb laj ua neej ua luaj. Luag tej laus xav hais tias yus me nyuam yaus xwb yus tsis txawj quaj, tab sis yuav ua nyab tag nrho, yus tu siab rau yus lub neej mas tu tiag tiag, yus txom nyem txom tiag tiag. Chim siab npaum twg los yuav tau ua, vim hlub nej txhua tus tsis hais tus hlob tus yau. Yog koj mus ua ntej no ces koj mus nyob lawm puag saum nyuj vab teem kev sib tshuam tos kuv, es lwm hnub kuv los wb mam li ua ke mus thawj thiab mus yug dua tshiab nawb mog.